Governu Japaun oferese bolsa estudu ba timoroan na'in 12 ne'ebé maioria funsionáriu públika atu hala'o estudu mestradu no doutoramentu iha universidade sira iha Japaun. Japan has been working closely with the government and people of Timor-Leste to promote. Japaun ho Timor-Leste iha istória kooperasaun ne'ebé maka naruk tebes. I dezenvolvimentu rekursus umanus hanesan na'i ka foka husi dezenvolvimentu país nian. Entaun, liuhusi bolsa de estudu ne'ebé maka oferese husi governu Japaun, espera katak bele ajuda dezenvolvimentu institusionál, liuliu ba iha funsionáriu públiku sira, atu hadi'a servisu sosiais sira, no mós fó mós liuliu ba iha ita-nia peskizadór sira, hodi aumenta sira-nia kapasidade, liuhusi dezenvolvimentu rekursus umanus ne'e sei ajuda mós dezenvolvimentu país nian, hanesan fatores ida ne'ebé mak importante ba iha Timor-Leste nia adisaun ba iha ASEAN. Ya, Komisaun Funsaun Públika durante ne'e sai mós parseiru ida, hamutuk ho JICA, GDS, iha ámbitu bolsa estudu ba funsionárius públikus sira, ne'ebé Komisaun Funsaun Públika hetan konvite hodi mai partisipa iha serimónia send off ceremony ba ita-nia bolseirus na'in hamutuk 12, ne'ebé hotu-hotu maioria funsionárius públikus, ida de'it mak la'ós funsionáriu públiku, husi na'in 12 ne'e. I Komisaun Funsaun Públika partisipa iha prosesu entrevista sira, prosesu selesaun tomak, ne'ebé Prezidente Komisaun Funsaun Públika partisipa diretu iha prosesu selesaun sira. CDTRS partisipa iha bolsa estudu ne'e, oferese husi governu no ema Japaun nian, ne'ebé ke fó mai espesiál ba funsionáriu permanente, atu bele hasa'e tan kapasidade, atu bele hamosu lideransa foun iha futuru mai. Bolsa ida-ne'e, sira estabelese iha Timor iha 2018, to'o agora ami ba iha fifth batch ne'e, ami angkatan kelima maka atu ba hela. Ne'ebé kada tinan sira oferese bolsa ne'e ba mestradu ema na'in hitu, doutoramentu ema na'in ida. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.